Ehi, scai con la bastarda, no? Te, una mattina non c'ha pa' tre, eh? Frida! Coddio, te ha... Insomma, te hai partito dalla macchina, tiri su, tiri su e dici... Ma che... Coddio, poi tiri su, tiri su, tiri su, tira prima, semmo una terza, quarta, quindi... Dio, te... Ma in mezzo all'acqua o su il tuo tarino? No, abbastanza in mezzo... L'ultima! Coddio, dici... Coddio, di fatto, ti sento, è proprio bella, ti... Ora ti lascia, perché c'è mia... o mia foia a fare l'asera, con chi era obbligo l'altriente o... o cose del pò... E' fai tipo quella coletta giusta... Dio, anche quella del luce, Dio, anche lì, la vinda che toglie il grande tesci... Con l'ancoretta del luce, ma che... che bronzata, che grossa te... E tu, ti lascia... Allora... Tac, ciappa, meggiò te... Rivolgirti lì... Grrrr! E ti dico... Ah, coddio! Amore! Te, fa la pena l'ultima! La prima un chilo e volte, che l'altra un chilo e mezzo, un chilo e sesso. Sì. Sì, sai cosa le pisa resse? Impegnarsi a pescar fù, bene? E c'è poco di tapo. C'è un impegno... Meggiò i due d'ascolti e fa magari gambaroni, d'asì, d'asì... Po' a remo, po' motore, mamma mia fa una gran tratta, ti sai? A me ricordi... Io a far... Mi facciolang neuen... costello... Miles revenues... C dúvidamente! R tocar! Tò, io sanguin lascia... No ne siamo, non vori, m... Cromila nel est talks. Ma cosa, per dia...